Сочи хулинче Раҫҫейри инвестици форумӗ иртет. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци хутшӑнать. Наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫак кунсенче Сочи хулинче ӗҫлет. Олимп паркӗнчи хӑтлӑ вырӑнта иртекен форума кӑҫал нихҫанхинчен те ытларах ҫын килсе ҫитнӗ. 50 ытла ҫавра сӗтел, хутшӑну лапамӗ, курав. Ҫӗршыв ертӳлӗхӗнчи ҫынсем, регионсен пуҫлӑхӗсем, усламҫӑсем, экспертсем. Пур ҫӗрте те хӗрӳ калаҫу пырать. Чӑваш Ен кунта ҫулсеренех ҫӗнӗ килӗшӳсем тӑвать. Паян акӑ Михаил Игнатьевпа Кабардин-Балкар Республикин ертӳҫин тивӗҫне пурнӑҫлакан Казбек Коков экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫпа культура ҫыхӑнӑвӗсене аталантарасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Республики унта электротехника хатӗрӗсем ӑсатма хатӗр. Эпир туса кӑларакан хӗвел модулӗсене, сӑрӑ таврашне, конфет-премике хаваспах туянаҫҫӗ вӗсем. Инвестици форумӗнче сӳтсе явакан тепӗр пысӑк ыйту – паянхи экономикӑна тивӗҫлӗ аталантарма пултаракан специалистсем хатӗрлесси. Республикӑра ҫӗнӗ йышши вӗрентӳ центрӗ уҫасси пирки те сӑмах пулчӗ. Раҫҫейри «Талантпа ӑнӑҫу» фонд пулӑшма хатӗр ку ӗҫре. Пултаруллӑ чӑваш ачисем малашне Сочири «Сириус» центрта та пӗлӳне ӳстерме пултарӗҫ. Форумра сӑмах каланӑ май Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев шӑпах тивӗҫлӗ шайри вӗрентӗвӗн пӗлтерӗшӗ пирки сӑмах хускатрӗ. Ку енӗпе регионсене ҫӗршывра пурнӑҫа кӗртекен наци проекчӗсем те пулӑшма тивӗҫ. Ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума та кӑҫалхи хыснара укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ, тесе пӗлтерчӗ Дмитрий Медведев. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.